Malɛ malɛ. Tɛ lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛth Kuoth Nhial kɛ cä thaak ɛmɛ kɛnɛ cäŋ ɛmɛ cä cop kɛ mal. A liak tɛ Kuoth Nhial. Ɛn däman wun cuɔ rɛɛt. Ci lɔcdä tɛth kɛ cä baŋ dee cä kɛ jek. Kɛn kɔn wä rɛy kä mɛn bi kɔn wä guic. Banɛ laŋ kɛ mi tɔt. Ci lɔcdä tɛth Kuoth Nhial kɛnɛ piny gua̱a̱th tin. Kɛ yop kɛ kuäär. Tɛn kɛɛl kɔ. Rɛy lɛn diaal, te lɛn ni kɛ ti Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Kɛ bikɛ kam puth diaal, tin la kam ni kɛ diaal. Bi yiëëdu bi kam kɔ kop, both rɛy lɛn diaal tin bi ni kɛ kuɛn. Kɛ bi jakɛ ja cianda Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Luɔ̱ŋ ni both ni ciɛŋ ciodu. Kɛ ciöt di̱t kuäär mi di̱i̱t. Amen. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tɛ luɔc mi di̱i̱t. Dee kɔn Kuoth Nhial dee kɔn la tɛ luɔc. Kɛ ɣöö jɛn tɛ luaŋ ɔ kɛ ti diaal kɛ ɣöö jɛn min di̱t ni jɛn. Thilɛ kɔ luaŋ kä ɣöö dee kɔn duɔ̱r luaŋ kɛ la̱t. Dee kɔn tɛ luaŋ kɛ ɣöö dee kɔn thaak mɛ kɛnɛ cäŋ mɛ dee kɔn cop. Kui̱c mɔ, mɛn dee kɔn guic rɛy ca̱ŋ mɛ, ci kɔn cop kä lesson rɛwdɛ. Lesson rɛwdɛ. Ci kɔn cop thi̱n. Cäŋ in dee kɔn guic guɔmɛ, cäŋ Sunday. Sunday jɛn ɛn, cɛ baŋ jɛ kɛ jɛ kä dee kɔn mi tɔt dee kɔn liŋ kɛ kui̱dɛ. Guɔmɛ cɛ tha̱a̱ny ŋuɔ̱t kä mi ca kɛ kɛ nhiam. Ŋuɔ̱t kä mi ca kɛ kɛ nhiam. The principle of first mention. Guɔmɛ, tëë ruac mi ca lat. Tëë ruac mi ca lat gua̱a̱. Ca kɔn kam cɛɛt kä general survey. La kä kɔɔth cɔal survey. Survey gua̱a̱ wa jɛn, kä ta̱a̱n ca buɔ̱ŋ ni gɔ̱r kɛ jɛ. Ca kɛ gɔ̱r lo ni kä tukdiɛn la ɛn bok ca moc kɛ content, ki ca moc kɛ kɔɔt. Mi nyuɔth bok mɔnɛ. Tɔ̱tɔ̱n wa ca kɛ kɛ nhiam. Ca kɛ kɛ nhiam ni kä tuk pic nhiam kä bok. Ɛ ɣöö ŋut te rɛc mɔ la ka kɛ kɛ nhiam. La ba kɛ kɛ nhiam kɛ bok. Bɛ cu kul nyuɔth mɛ te raarɛ, mɛ te raarɛ, mɛ tɔɔdɛ te raarɛ, mɛ te ca kɛk tinɛ, la te ca gɔrɔ kä pecɛ nhiam. Didiɛn te rɛc mɔ. La mi ci bi yio̱w kuɛn loŋ, bi didiɛn, bi yio̱w kuɛn rɛc mi, ki bi yio̱w ŋa̱c rɛc mi. Nɔmɔ wa lan mi ca lat. Mɛn Kuoth. Kuoth bä cɛ principle, cɛ lat ɛmɔ cɛ lat. Cɛ lat ɛnɔnɔ. La kɛ bok tuk cɛ kɛ wa ni kɛ tukdɛ. Mi ci wi̱i̱ lɛp jɛ ni kɛ tukdɛ. Ɛn tuk cɛ kɛ wa ni kɛ pecɛ nhiam. Ca ɣöö ŋut te rɛc ɛmɔ, ŋu ba wä jek rɛc ɛmɔ, ci ca kɛk ni kä tukdɛ. La ca lat thi̱n. Ɛ jɛn ca tuɔk ɛmɔ. Ɣöö ŋut te rɛc mi ca ju kɛk ni kɛ nhiam. Ca lat kɛ nhiam. Bi kulɛ wä rɛc mi, bi min kä tin ca lat ni kä pecɛ nhiam, bi kulɛ wä nyɔk jek rɛc mi kɛn diaal. La jɛn ca lɛ la, tëëkɛ content. Content ni kɛ diaal. Tin ca lat kä content ni kɛ kä pecɛ nhiam. Bikɛ cu jek rɛc mi kɛn diaal. Bikɛ cu kuɛn, bikɛ cop lɔcdu. Guamɛ cɛ jɔɔc i̱, wa kä Bible study kɛnɛ Bible prophecy. Cɛ jɔɔc i̱ jak Kuoth kɔn kä ɣöö Bɛ kɔn luäk kä ɣöö bi kɔn luäk kä ɣöö bi kɔn a ŋa̱c ɛmɛth. A wä mɛn ɣöö bi ŋäcdan bɛ rɔɔdɛ rep ɔ kɛ kuën kɔn kɛ Baibol. Kɛnɛ ta̱a̱ ni bi kɔn ruacni go̱o̱kä kɛ ta̱a̱ bi kɔn liŋ kɛ jɛ. La bi kɔn a ŋa̱c ɛmɛth mɛn mi ci ŋäcdan kɛ jɛ cɛ rɔɔdɛ rep. Nɔmɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn go̱o̱r ɣöö bi Kuoth bɛ lat ɔmɔ bɛ lat kɛ rɛydan. Rɛy ruac ɛmɛ ca ruac lat kä Baibol ti cop diɔ̱k. Kɛn Baibol dan diɔ̱k tɔn lat kɛn kɛɛl. Bok nhiam Icaya ciök 40, bɛth 7 kɛnɛ bɛth 8. Bok rɛwdɛ Miliki ciök 3, bɛth 6. Bok in diɔ̱k tin Ibru ciök 13, bɛth 8. Kɛn bok ni dan diɔ̱k tin lat kɛn kɛɛl. La lat kɛn kɛɛl, mɛ lat kɛn tim kɛn kɔn ɣöö Kuoth cɛ rɔɔdɛ gɛr. Cɛ rɔɔdɛ gɛr. Ɛn Kuoth Nhial pɛrɛ kɛ pan, pɛrɛ kɛ walɛ. Ɛ wum mɛni cɛn kɛl. La mɛni cɛn kɛl cɛ rɔɔdɛ gɛr. Kui̱c mɔ la principle ɛn ci Kuoth ɛn lat kiɛ mɛn ci Kuoth ɛ rialikä. Cɛ rɔ gɛr. Cɛ rɔɔdɛ gɛr. Kɛ ɣöö puɔ̱ny ni Kuoth cɛ rɔɔdɛ gɛr. Kui̱c mɔ dee kɔn ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ti diaal mi cäŋ ɛn duɔ̱ɔ̱r cäŋ bɛ rɔɔdɛ gɛr, cäŋ bɛ te mi gɛr rɔɔdɛ. Ki bɛ te ti gɛr rɔɔdiɛn. Ki dɔ̱ŋ ti duɔ̱ɔ̱r gɛr kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p ti gɛr kɛ jɛ. Ci Kuoth cɛ rɔɔdɛ gɛr. Kɛ jɛn, ɛ jɛn te nhiam ɔ kä ti diaal, tëëkɛ wi̱i̱ kä ti diaal. Ɛ jɛn cäŋ nhial kɛnɛ piny. La mɛn cɛ lat la gɔɔydɛ ta̱a̱n tekɛ jɛ. Thilɛ pɛr. Thilɛ pɛr. Ɛ jɛn ɛn rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Kɛ jɛn ti̱ni jɛn ɔ kä ti diaal. Thilɛ mi pɛr kɛ jɛ mi dee kɛ pa̱r. Jɛn ku kɔl jiök ku cɛ rɔɔdɛ gɛr. Cɛ rɔɔdɛ gɛr. La gɔɔydɛ cɛ yaw kiɛ cɛ yal. Ta̱a̱ i̱ tekɛ jɛn ni pan. Ta̱a̱ wal kɛ ɛ wä kä rum thilɛ mi gɛr rɔɔdɛ. La gɔɔydɛ di̱i̱dɛ ni cam. Thilɛ mi gɛrɛ. Kä cɛ rɔɔdɛ gɛr. Jɛn min ti thi̱n ni ciaŋ, mɛn ni ciaŋ kɛl. Guamɛ tëëkɛ ruac mi ca lat kä Miliki guamɛ. Ruac mɛ, ruac mi gɔaa. Ca lat guamɛ kɛ kui̱ walwal. Kɛ jɛn Miliki ciök 3, bɛth 6. Guamɛ ca wee kɛ ɣöö Kuoth Nhial cɛ rɔ gɛr. Kɛ kui̱c mɔ yɛn gat Jekɔb kanɛ thuɔ̱k yɛn diaal. Ruac mɛ la lat jɛ guamɛ kɛ kui̱ walwal. Guamɛ cu Kuoth kɔn jiök ɛn cɛ rɔɔdɛ gɛr. Yɛn diaal, yɛn nɛy tin la nɛy Kuoth yɛn diaal, kɛ yɛn nɛy tin la ji̱ kɔaarä. Kanɛ thuɔ̱k. La thuɔ̱k ɛmɛ, go̱o̱r ɣöö bi kɔn jakä ja ba ciɛŋdan. La bi kɔn thuɔ̱k bi kɔn lat. Bi kɔn principle in ci Kuoth ɛ rialikä, min ci Kuoth ɛ lar ba i̱ bi kɔn lat, bi kɔn guɔ̱ɔ̱r. Guamɛ, tiɛm ni kɔn ruac ɛn jɔɔc i̱ ta̱a̱n dee kɔn nyuak kɛ Kuoth kɛ jɛ, kɛ kui̱ walwal. La go̱r kɔn ɣöö bi kɔn thuɔ̱k, bi kɔn ɛ ka̱n kɔn diaal. La bi kɔn thuɔ̱k, bi kɔn jakä ja ba ciɛŋdan. Guamɛ ci gua̱a̱th tiɛm kɔn kɛ kui̱ walwal ɛ ɣöö puɔ̱nydu kɛnɛ yiëë yiëë kɛ ji̱. Ɛ Kuoth ɛ luaŋɔ kiɛ Kuoth cakɔ mɔ. Thilɛ ci luaŋ kɛ ɣöö di yiëëdu kiɛ puɔ̱nydu di luaŋ kɛ rɔm jɛn. Jɛn Kuoth cɛ luaŋ ɔnɔ. Mi cɛ jɔɔc ci kɔn duɔr jek. Go̱o̱r Kuoth, go̱o̱r mi tɔt. Go̱o̱r mi tɔt. Nɔmɔ mi tɔt go̱o̱r mɔ. Ɛ ma ruac. Kä ɣöö mi ŋi̱i̱c jɛ ɛn ɣöö min ci jek, mi ŋi̱i̱c jɛ ɣöö duŋ Kuoth ala ci duŋdu. Bi Kuoth bi moc kɛ min kui̱ ni jɛn. Kä mi ci jek ɔnɔ. Kɛ ɣöö ci thil i̱ luaŋ. Kɛ ɣöö di duɔl luaŋ kɛ lat. Kɛ ɣöö di puɔ̱ny dee a pual bi duɔl lat kɛ ɣöö kɛ buɔ̱m puɔ̱ny kɛ nu bi duɔl lat kɛ ca̱ru. Ci latdu. Ci latdu. Kɛ ɣöö bi Kuoth ɔ kulɛ ŋa̱c kɛ ɣöö mi loc rɔ piny ŋäc jɛ ci luaŋdɛ ɛ ɣöö bɛ lat mɔ bɛ luaŋ kɛ lɛni kiɛ bɛ nɔ bɛ jek. Mi ci jek ɔ, go̱o̱r Kuoth, go̱o̱r min tɔɔtdiɛn, go̱o̱r jɛ. Kɛ ɣöö nɔ bi duɔr jek. Ci ŋun ji̱n ŋun Kuoth. Nɔmɔ, nyuak mi ci Kuoth riɛl kɛ ɣöö bi kɔn nyuak kɛ jɛ. Bi kɔn nyuak kɛ jɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱r Kuoth, min ci jek. Ɛ tɛm ni kä rɔɔdu la bi puɔ̱nydu kɛ li̱w. Bi thöp. Puɔ̱nydu kɛ li̱w kɛ ŋäc jɛ duŋ Kuɔth, mɛni mɛn tɔɔt ci jek. Mɛni mɛn ci jek. Bi ŋa̱c yɛ duŋ Kuɔth. Mi ci ŋa̱c puɔ̱nydu yɛ duŋ Kuɔth. Mɛn ci jek ki bi li guic la yɛ duŋdu. Bi mɛn tɔɔt in go̱o̱r Kuoth, bi thöp thi̱n. Nɔmɔ, ɛ ŋuɔ̱t mi go̱o̱r, dee kɔn lat, kɔn diaal. Kɛ ruac mi thuɔ̱k mi go̱o̱r dee kɔn lɛ lat a ciɛndan. Kɛ lar kɔn ɣöö la ci luaŋdan la kɔn mɛn mɛn ci jek kɔn kɔn diaal kɛ nyin Kuɔth kɛn diaal. La mi luc kɔn mi tɔt ɛ ɣöö duŋdɛ. Ɛ jɛn ŋun ɛmɔni. Ci duŋdu. Jɛn kuäär lar kɛ jɛ kä bi bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee ram mi riɛŋ riɛŋ dee wä cieŋ kuäär Kuɔth. Ɛ ɣöö mi min ci Kuoth ɛ ka̱m mi. Mi cɛ wä jɔɔc ɛlɔ ci wä rɛl kärɔa. Mi ci rɛl kärɔa yɔ bɛ wä tuɔɔk tuɔɔk bɛ wä ruac kä jek i̱ kɛ buɔ̱mdu. Kä ji̱n thil i̱ luɔ̱ŋ. Kä wä di duɔl a kɛ buɔ̱mdu. Thilɛ kɔn luɔ̱ŋ. Nɔmɔ yɔ bɛ ciaŋ liakä bɛ wä nöŋ kɛ bi rɔ liak i̱ ji̱n te luaŋ kɛ bi tekɛ nɛmɛ. Ɛn wä bi tekɛ kuak ti ŋuan. Ɛn wä bi ti ŋuan bi kɛ lat. Bi wä ka̱n la duŋdu. Jɛn kua riɛt min lar kɛ jɛ. Kui̱c mɔ, ɛn min ci kɔn jek. Ɛn duɔ̱ɔ̱r te kɔn bi kɔn nyuɔk thi̱n kɛ Kuoth. Bi kɔn ŋa̱c i̱ tɛmɛ näkä kɔn, näkä pa̱ny kɔn. Ɛn yiëë te kɔn mɛn puɔ̱ny te kɔn ɛ Kuoth cakɛ mɔ. Thilɛ raan luaŋ kä dee rɔm thi̱n. Kɛ ŋäc i̱ thil i̱ luaŋ kä ŋäc i̱ Kuoth cakɛ mɔ. Thöp ni lɔcdu. Mi ci lɔcdu mi ci thöp. Bi mɛn tɔɔt go̱r Kuoth bi thöp. Kɛ ŋäc i̱ ji̱n duŋ Kuɔth. Ji̱n duŋ Kuɔth. Guamɛ, jɛ riɛt ɛn min ca tiɛm kɔn. Kɛ jɛn ciaŋ mɛ tiɛm ni kɔn ɣöö la ran thilɛ luɔ̱ŋ kɛ gɔɔy. Ɛnɔ. But ram mɛ te luɔ̱ŋ mɛn rɛl rɔɔdɛ ɛ Kuoth. Kuoth cɛ rɔɔdɛ gɛr. Ram mɛ gɛr, mɛn gɛr rɔɔdɛ ɛ raan. Raan gɛr rɔɔdɛ. Kɛ ta̱a̱n kɛ kɔn ci dueeri kɛ jɛ. Gɛr rɔɔdɛ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n. Riɛm mi te kɔn, riɛm dueerkɛ. Gɛr raan rɔɔdɛ. Duŋni Kuoth cɛ rɔɔdɛ gɛr. Tëë thi̱n i̱ ciaŋ. Tëë thi̱n i̱ ciaŋ. Kɛ kui̱c mɔ bi kɔn min cɛ lar ni bi kɔn lat. Bi kɔn guɔ kɛ gua̱dɛ. Bi kɔn kɔc lɛɛc ti thiec in Kuoth Nhial. Kä bi kɔn yiëë ti thiec kɛ ɣöö bɛ te kɛɛl kɛ kɔn, jɛn bi kɔn gɛr. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn thil kɔn luɔ̱ŋ kɛ lät kä mi gɔaa. Bi yiëë dee bɛ kɔn gɛr. Bi kɔn min cɛ lar ɛn ɣöö bi kɔn lat. Bi kɔn kulɛ lat. Kui̱c mɔ, jɛn ɛn dee kɔn liŋ kɛ gua̱a̱th mɛ, ɛn banɛ jɛ gak kɛ pal. Lɔcdä tɛth Kuoth Nhial kɛ piny gua̱a̱thdin. Kui̱c ji̱ te kɛɛl kɔ kɛ riet diaal tin ji̱ ni kɛ lat. Kuäär thiecni gua̱a̱thdin kɛ ɣöö bi ni diaal tin bikɛ liŋ, bi ji̱thkiɛn bikɛ lɛp. Kä bikɛ rep gua̱a̱thdin kɛ ŋäcdiɛn. Kɛ ɣöö la gua̱a̱mɛ la lar kɛn riet kɛl, ci ni ti ŋuan ci ni kɛ bal. Bi raan ku rep kɛ kuën kɛ duɔ̱ɔ̱p in bo̱o̱th kɔk kɛ jɛ. Bi yut kɛɛl kɔ kɛ ni diaal tin ŋuan nhiam. Lɔc tɛth kɛ ɣöö ji̱ te kɛɛl kɔ kɛ thaak ɛmɛ luɔ̱ŋ ni bo̱o̱th kɔ. Ciötdu, ciöt Gat mi Kuäärä. Amen.